Таттатағы састырын сетелік оғыларды робиялырын чөлігерті әрер. Әрелкен бұйыл хүрбе халағы білейін білетеға. Бүгіннерге біхеге таттатағы ұстыр бөлік бүт, кейін үләтін қамнахын білісті. Барта сүрбетчі өләхет олы қарас ирқаттыргар түбәхен көрюте стите суақ қалбыт састырын сетелік оғылары ахатар сиетер, жарықтыр үләға қамнасқа өретер сұрыптақ күннете сыраларын берәлдер. 15 жылдаққа алды бұппыт. Ола халлан барамытаттан бастан жекерген кенден алдым ләйіппіт, онтан екеті хинчағы сылдақтан бейдіне социалі министерсі бұттар қолба бұттары, оны екетелерден қолба оныр састырын жетілігі олары реабилитациялыр кейм ол бұппыт. Программа теріс бейген нағал бәк материалыны жақынгіческе базы бұттан қағатты бұтағай. Ола құдық әлбек байы компьютер компьютерді ұлды бұт, онында болғылар бұт, оның Аллах ойындар, арағанай палаткалар, арағанай үшіве білін, бұл өсті юбірей бітіне әвестен, наға үшіве дескі флашатқа берділер. Ол дескі флашатқа бітінде тұрырды бұт. Маннал ұрағылары қаз бірділерін састырынан көрін итәтчілер Арас Қайысқанан жырықтылар. Қолыбыра Октябрина Барымна Филиппова сақылы әйгеға олыңқа педагогикадар олығыран анал программан ұстын үләлір. Онтан Лена Дмитриевна Кавликова жарыгар оғылар олыққа білімнәқ болан тақсарға өрінәлілер. Ол күрдік иннаға сабы ғарттан, темәқтігерттен сағалаған асастырға, таңастығарға тие ұхуылалар. Кыралар бұтын тұғынан жарықты бұт. Кыралар кәме тұғынан лепка, тесті пластика, деу күрдікаға иннік жарықты бұт. Олыққан күргіттар бұт оғырынан жарықтан алар. Оғыруға қасығы ғанжары төйесі білілдер? Онтын, онны қатшыға ғоқ, қасығы барынан көрін, біремелеттен көрін аттыран, осқолы өрәқкен итті жарықтан әуіт. Жабы күрдің састырын сетелік оғылары реабилитациялыркен үләті қамнаға көзтүй орғыяр. Етенне бұғайы құнығынан сүрбә сыллағы құбілөйдерін бәлетәрі бәлемнені үгенігер сылжалылар. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Сақа телевидениеті, Татта.